Haia gang, sut ydych chi iawn? Reit, da ni ar y run rili da ar hyn o bryd. Da chi progresio lot. Felly be dwi'n gwneud rwan ydy gwasgu lot fwy mewn y sesiwn yma, ond dim ond dangos tua 6 rep i chi, achos bod fi'n gwneud hynna. Ond yn eich amser eich hun, dwi eisiau chi wneud tua 10 i 12 o bob un o'r ymarferion iawn. Addo? Gwych, reit, awn ni, jyst i'r gadael. I gnesu fyny, eitha syml, wel, mi'n syml, mi'n gofyn lot mewn ffordd. Dwi eisiau chi sefyll yn gre, reit? Felly coesa yn solad, gwasgu'r penol, gwasgu'r cyhyrra'r coesa, tynnu'r bottom ball mewn, a dwi eisiau chi ddechrau symud mewn drwy trwyn a drwy'r ceg fel yma. Peidiwch a gadael coesa symud, rhewch nhw yn y fan, fel yma, mewn drwy trwyn, allan trwy'r ceg. Rwan, dwi eisiau chi ddechrau jyst ymestyn y braich. Felly mae yna wrthiant rhwng y symudiad a cyhyrra y stumog. Barod 3, 2, 1. Gwych, reit. Symud mlaen i'r sesiwn rwan. Bydd hwn yn edrych yn gyfarwydd, bydd hi'n neud roedd tebyg tua bythefnos yn ôl dwi'n meddwl, ond mae o'n addasiad. Reit, be eisiau chi wneud ydy, sefyll fel yma. Da ni'n mynd i fynd. Tynnu'r bottom ball mewn, cofiwch chi cefn chi fel yma. 1, 2, codi'r sodla, lawr, 3, 4. 1, 2, codi'r sodla, a fyny, a wedyn nôl i'r fraich gyntaf. Barod, nawn ni 4 iawn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2 arall, please. Da iawn. 1 ola rwan, lawr, lawr, sodla fyny, a fyny. Reit, hwn ydy'r un anoddach da ni'n gwneud hyd yn hyn, reit? Be eisiau chi wneud ydy, pwys yn erbyn y wal, neu gafel ymlaen i'r beth rama. Da ni'n mynd i, yn ofalus iawn ac yn ara iawn, os ydych chi afel rhywbeth arall hefyd, gostwng i'r gadael, wedyn y ddau draed gwthio fyny trwy sodla. Wedyn y drwyd arall. Lawr, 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 lawr. Fel yma. Rwan, does yma angen i chi wneud y holl ffordd o un goes, fe allwch chi jyst fynd 1, 2, rhoi'r goes lawr, gwthio fyny. Iawn? So, codi, mynd lawr, mymryn, wedyn. A jyst progresio, felly trwy'r nesaf chi'n neud o, da chi'n mynd chydig bach yn bellach ar yr un goes, da chi'n gwybod i ddeud. Reit, da ni'n mynd i wneud 4 o'r ein rwan, gen i fwy ddangos i chi. Barod? 1. Da iawn, gwthio fyny. Da iawn, os yma angen brysio hwn. Lawr, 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 lawr. Da iawn. 1 arall. Lawr, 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 lawr. Actually, na, 2 arall. Dwi'n cael i chi oll gymaint. Eisiau rhoi mwy. 1. Gwych. 1 arall. Da iawn chi. Reit, chydig bach o freichiau i orffen. Dim yn cymryd lot i danio cyhyrra bach, felly chi'n meddwl mae hwn yn edrych yn hawdd mynd afiach. Reit, dwi isio 1, 2, 3, 4, 5. Cilwch yn ôl. 1, 2, 3, 4, 5 ymlaen. Symud y dwylo i fewn. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Troi y dwylo, felly bod cledro y dwylo yn gwynebu gilydd. Fyny. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Iawn, pawb yn barod. Reit, 2. Dwi eisiau 2 rownd o hynna, iawn. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eiliad bach i orffwyso. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. I fewn. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Un ola. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
am chi balchian ohonoch chi eto wythnos yma. Diolch am ddod, a gobeithio weld chi eto.